El grito de mi madre rasgó el silencio de la sacristía como un cuchillo oxidado. Leticia, tú eras su prometida. No puedes negarlo ahora, no en su memoria. Y yo, Ángela, me quedé paralizada en la sombra, el corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa, sabiendo que esa mentira que habíamos tejido juntas estaba a punto de deshilacharse en hilos de sangre y lágrimas. Granada se extendía bajo nosotros como un tapiz de alhambra, con sus calles empedradas serpenteando entre moriscos y católicos, pero en ese momento, el mundo se redujo a la catedral, a ese altar donde mi hermana mayor, Isabel, debería haber caminado de la mano de un hombre que nunca existió. Leticia, mi Leticia, la mujer que amaba en secreto desde que sus ojos se cruzaron con los míos en una tertulia flamenca, ahora estaba allí, con el velo cubriéndole el rostro como una mortaja. No recuerdo el momento exacto en que todo comenzó a desmoronarse, pero sí el aroma, jazmín y azahar, mezclado con el humo de las velas que mi abuela encendía cada noche en el altar doméstico de nuestra casa en el Albaicín. Granada siempre ha sido un laberinto de secretos, con sus cuevas blancas excavadas en la colina y sus miradores que susurran amores prohibidos al viento de Sierra Nevada. Yo, Ángela, hija menor de una familia de tenderos devotos, crecí entre los pliegues de las mantillas y las oraciones por las almas en pena. Isabel, mi hermana, era la joya de la corona, rubia como las espigas de Castilla que mi padre importaba, con una risa que llenaba las plazas durante la feria de abril, aunque estuviéramos tan lejos de Sevilla. Ella estudiaba en la universidad, soñando con ser historiadora, desenterrando los fantasmas de la Reconquista en los archivos polvorientos. Leticia llegó a nuestras vidas como una tormenta de levante en el verano de 2022. Tenía 30 años entonces, una pintora bohemia de Málaga que había huido de las playas turísticas para refugiarse en las teterías moriscas de Granada. La conocí en el Café Fútbol, ese rincón eterno donde los intelectuales debaten sobre Lorca y las mujeres fuman en secreto bajo las mesas. Yo había ido a buscar un libro prestado para Isabel, y allí estaba ella, con su caballete improvisado en una silla, pintando el retrato de una gitana con ojos que ardían como carbones. «Es para tu hermana», me dijo cuando le pregunté, su voz ronca como el rasgueo de una guitarra flamenca. «Isabel me habló de ti. Dice que eres la rebelde, la que lee a Federico en voz alta hasta que las vecinas llaman a la Guardia Civil». No mentí cuando le dije que Isabel y yo éramos inseparables, pero omití la verdad, que Isabel guardaba sus propios secretos, amores fugaces con hombres casados que terminaban en rosarios de culpa. Leticia se convirtió en su confidente, en la amiga que la arrastraba a las cuevas de Sacromonte para bailar sevillanas hasta el amanecer. Yo las observaba desde lejos, celosa no de su amistad, sino de la forma en que Leticia la hacía reír, de cómo sus manos, manchadas de óleo, rozaban casualmente el brazo de Isabel al pasar un pincel. Pero una noche, durante la vela de la Alhambra, cuando los fuegos artificiales estallaban sobre la Fortaleza Roja, Leticia se separó del grupo y me encontró sola en un mirador. «Ángela», murmuró su aliento cálido contra mi oreja, «tu hermana es luz, pero tú. Tú eres el fuego que quema por dentro». Sus labios rozaron los míos como un roce accidental, pero no lo fue. En ese instante el mundo se inclinó, el Albaicín se volvió un precipicio, y yo caí, enamorándome de su aroma a trementina y mar. Juramos guardarlo en secreto. Isabel, con su corazón católico, nunca lo entendería, mi familia, con sus crucifijos de plata y sus misas dominicales, nos crucificaría. Así que tejimos la mentira. Leticia era la amiga íntima de Isabel, la que la ayudaría a encontrar un buen partido. Yo era la sombra, la que robaba momentos en callejones oscuros, besos robados bajo la luna de Granada. Los meses siguientes fueron un baile de máscaras. Leticia alquiló un estudio en el Realejo, y yo inventaba excusas para visitarla. «Traigo las telas para Isabel», mentía, mientras cerrábamos la puerta y nos perdíamos en caricias que hablaban de anhelos reprimidos. Hablábamos de todo, de cómo Franco había ahogado a las lesbianas en las sombras de la posguerra, de las saetas que se cantan en Semana Santa como lamentos por amores imposibles. «En Andalucía el amor es como el flamenco», decía ella, trazando círculos en mi palma con su dedo. «Dolor y pasión, siempre al borde del abismo». Yo asentía, pero en el fondo temía. Mi familia olfateaba el escándalo como perros de presa. Mi madre, con su rosario eterno, interrogaba a Isabel sobre esa malagueña demasiado libre. Luego vino el accidente. Fue en noviembre, durante una tormenta que azotó la sierra. Isabel conducía de regreso de una excavación en Guadix, con el coche resbalando en la niebla como un alma en pena. El impacto fue brutal,
el metal retorcido contra las rocas, el silencio que siguió. Cuando llegamos al hospital, ya era tarde. Accidente cerebral traumático, dijo el médico, su voz un eco en el pasillo de azulejos blancos. Mi padre se derrumbó como un olivo seco, mi madre invocó a la Virgen de las Angustias. Yo me quedé mirando el cuerpo de Isabel, pálida bajo las sábanas, pensando en lo irónico. Ella, que coleccionaba reliquias de amores antiguos, ahora era una reliquia ella misma. El funeral fue un torrente de luto granadino, velorios en la capilla de San Juan, donde las mujeres lloraban con mantones negros y peinetas de carey. Leticia estaba allí discreta, con un vestido gris que no ocultaba el temblor de sus manos. Nos miramos una vez en el cementerio del Sacromonte y supe que el secreto nos uniría más. Pero el dolor nos cegó. Pasaron semanas y el vacío de Isabel se convirtió en un fantasma que rondaba nuestra casa. Mi madre, devota hasta la médula, empezó a delirar. Isabel no se irá sin su boda. Dios lo quiere así. Al principio lo tomamos por pena, pero pronto se volvió obsesión. En las tertulias familiares, hablaba de cumplir el sueño de la niña, de encontrar un pretendiente póstumo, como en esas antiguas costumbres andaluzas donde los novios muertos se casaban en espíritu para no dejar a la familia en vergüenza. Yo intenté razonar, madre, Isabel no quería eso. Era moderna, independiente. Pero ella me miró con ojos de acero. Tú no la conocías, Ángela. Tú siempre has sido la distraída, la que lee herejías. Leticia, al enterarse, vino a verme al estudio. Es una locura, susurró abrazándome contra el caballete. Pero si les duele tanto, ¿por qué no les dejamos creer que yo era su prometida? Solo para calmarlos. Su propuesta me heló la sangre. ¿Fingir que Leticia amaba a Isabel? ¿Convertir nuestro amor en un velo para un cadáver? Negué con la cabeza, pero el miedo a perderla, a que mi familia la echara como a una intrusa, me hizo ceder. Solo un tiempo, dije. Hasta que sanen. Así empezó la farsa. Leticia se instaló en las mentiras, visitaba a mi madre, compartía anécdotas inventadas sobre paseos con Isabel por el Generalife. Mi padre, conmovido, le regaló un anillo de oro de su juventud. Yo observaba desde las sombras, el corazón hecho trizas cada vez que la veía inclinar la cabeza en fingida modestia. Nuestros encuentros se volvieron robados, urgentes, en el hammam morisco de un baño árabe, donde el vapor ocultaba nuestros suspiros, en las azoteas del Albaicín, bajo cielos estrellados que Lorca habría cantado. Te amo, Ángela, me decía ella, no a un fantasma. Pero el fantasma crecía. Mi madre, con la ayuda de la tía Carmen, esa beata que colecciona escapularios, planeó la boda. Una ceremonia simbólica, insistió. En la catedral, para que Isabel descanse en paz. Leticia será la novia, y el sacerdote bendecirá el lazo eterno. El rechazo me subió a la garganta como bilis. ¿Una boda para una muerta? ¿Con mi amante como novia? Era una profanación, un escándalo que Granada murmuraría por generaciones, como el amor maldito de Mariana Pineda. Intenté sabotearlo, escondí el vestido de novia que mi madre cosió con hilo de plata, pero lo encontró. Discutí con mi padre en la tienda, entre sacos de azafrán, esto es paganismo, no fe. Él me abofeteó, la primera vez en mi vida, respeta a tu hermana, ingrata. Leticia, dividida, me suplicó, si no lo hacemos nos odiarán. Déjame ser el sacrificio por nosotras. Sus palabras me destrozaron. ¿Sacrificio? ¿Yo, la cobarde que no podía gritar nuestro amor al mundo? La víspera de la boda, el Albaicín hervía de preparativos. Flores de nardos cubrían las calles, como en una procesión de Corpus Christi. Leticia probó el vestido en mi habitación, el blanco contrastando con su piel morena. Mírame, dijo girando ante el espejo. Estaba hermosa, letal. La abracé por detrás, mis manos en su cintura, y lloré contra su cuello. No lo hagas. Di la verdad. Ella se volvió, sus ojos oscuros como pozos de aceite, la verdad nos mataría a todas. Tu familia ya perdió una hija, no les quites la ilusión. Besó mi frente, un beso de madre, de amante, de mártir. Esa noche no dormí. Caminé por las placitas empedradas, el eco de un cantejondo flotando desde una cueva. Granada, mi ciudad de lágrimas y rosas, me parecía una traidora. Al amanecer, el cielo se tiñó de púrpura sobre la Sierra Nevada.
Entramos en la catedral, el aire cargado de incienso y murmullos. Mi madre, con el rostro surcado de arrugas nuevas, sostenía el velo como un sudario. Leticia caminó al altar, sola, el ramo de jazmines temblando en sus manos. Yo me senté en la primera fila, el traje negro como luto anticipado. El sacerdote, un viejo de la parroquia que conocía nuestras vergüenzas familiares, comenzó la misa. Hoy unimos en espíritu a Isabel, hija de Dios, con su eterna compañera. Las palabras se clavaron en mi pecho. Compañera. Si supieran. Entonces el alto trino de un violín irrumpió desde la sacristía. Mi madre había contratado músicos gitanos para honrar a Isabel. Y en ese caos armónico vi a Leticia vacilar, su mirada buscando la mía entre la multitud. Nuestros ojos se encontraron, y en ese instante supe que la farsa había muerto. Pero el destino, caprichoso como un duende andaluz, tenía otros planes. La Catedral de Granada es un laberinto de piedra y fe, con sus bóvedas que parecen alas de ángeles caídos y sus confesionarios donde los pecados se confiesan en susurros. Ese día, la luz del mediodía se filtraba a través de los vitrales, pintando el suelo de rojos y azules como sangre y cielo. Leticia estaba de pie ante el altar, el vestido blanco envolviéndola como niebla del darro, su rostro pálido bajo el velo. El sacerdote levantó las manos invocando a los santos, en el nombre del Padre, que une lo que la muerte separa. Mi familia ocupaba los bancos, mi padre, rígido como un crucifijo, mi madre con los ojos hinchados de noches en vela, la tía Carmen murmurando avemarías. Yo, Ángela, me sentía una impostora, el corazón martilleando contra las costillas como un preso en la alhambra. Todo parecía ir según el guión macabro. El sacerdote colocó un anillo en el dedo de Leticia, el de Isabel, exhumado de la tumba por mi madre en un acto de locura devota. Con este anillo, te desposas con el espíritu de Isabel para la eternidad. Leticia asintió, su voz un hilo, sí, acepto. Pero sus ojos, oh Dios, sus ojos me traicionaban. Me buscaban en la penumbra, suplicando salvación. Quise levantarme, gritar, es a mí a quien ama. Isabel era mi hermana, pero Leticia es mi vida. Pero el miedo me paralizó, ese veneno andaluz que nos enseñan desde niños, el que dirán, el escándalo que mancha el linaje como vino tinto en mantón. Entonces el caos estalló. Un grito ahogado surgió de la sacristía, era mi prima Lucía, la chismosa del barrio, que había estado husmeando en los diarios de Isabel. Mentiras. Isabel no amaba a Leticia. Escribió sobre Ángela. Sobre ellas dos. El diario en cuestión, un cuaderno de tapas de cuero que Isabel usaba para garabatear notas históricas, había caído en manos equivocadas. Lucía lo agitaba como una bandera de rendición, las páginas abiertas en una entrada febril, Ángela y Leticia, en el mirador. Las vi besarse. Mi hermana. Mi propia hermana. ¿Cómo puede Dios permitir tal pecado en nuestra sangre? No era verdad, por supuesto. Isabel nos había descubierto meses atrás, en un arrebato de curiosidad durante una noche de confidencias. Pero en lugar de delatar, lo guardó como un secreto compartido, un lazo de sangre que la unía a nosotras en silencio. El templo se congeló. Mi madre se levantó como poseída, el rosario cayendo al suelo con un tintineo metálico. ¿Qué blasfemia es esta? Ángela. Su voz era un lamento de saeta, agudo y desgarrador. Leticia se volvió hacia mí, el velo cayendo, revelando lágrimas que surcaban su rostro como ríos de Guadalquivir. Lo siento, articuló sin sonido, pero yo supe, el secreto había muerto, y con él nuestra ilusión de paz. Corrí al altar, pujando a los familiares que se interponían como muros de la Inquisición. Madre, para. Isabel lo sabía, y nos amaba por ello. Leticia nunca fue suya, era mía desde el principio. El sacerdote invocó orden, pero el pánico se extendió como pólvora en pólvora de las fiestas patronales. Mi padre se levantó, el rostro ceniciento, eres una vergüenza, Ángela. Una sodomita en mi casa. La palabra cayó como un rayo, eco de siglos de persecución en estas tierras donde Lorca fue fusilado por amar igual que nosotras. La tía Carmen se santiguó murmurando exorcismos mientras Lucía, triunfante en su traición involuntaria, retrocedía ante el torbellino que había desatado. Leticia me alcanzó, sus manos frías en las mías, hablemos por favor. No dejes que esto nos rompa. Pero el rompimiento ya había ocurrido.
Mi madre, en un arrebato que recordaba las tragedias de García Lorca, se abalanzó sobre Leticia, arañando el vestido blanco como si quisiera desgarrar el pecado de su piel. Tú la pervertiste. Mi Isabel muerta por tu culpa. Caí de rodillas separándolas, el suelo frío de mármol mordiendo mis palmas. No, madre. Isabel murió en un accidente, no por amor. Y este amor es puro como el tuyo por padre. Lágrimas mías se mezclaron con las de ella, un charco de sal y dolor. El sacerdote intervino, llamando a los sacristanes para evacuar, pero Granada ya susurraba, en las plazas los vecinos se asomaban a los balcones, atraídos por el escándalo como moscas a la miel. Salimos a trompicones a la puerta de las granadas, el sol cegador castigándonos. Mi familia nos persiguió con miradas de dagas, mi padre escupió malditas las dos, y mi madre sollozó contra el pecho de la tía, invocando a la Virgen del Pilar. Leticia y yo corrimos por las callejuelas del Realejo, el vestido rasgado ondeando como una bandera de derrota. Nos refugiamos en su estudio, la puerta atrancada con un caballete. Allí, entre lienzos a medio pintar y tubos de óleo, colapsamos. Perdóname, sollozó ella, acurrucada en el suelo. Pensé que fingir nos salvaría. La abracé inhalando su esencia, fuimos cobardes. Ambas. Esa noche, mientras Granada dormía bajo un manto de estrellas, hablamos hasta el alba. Revelamos las grietas, como Leticia había dudado desde el principio, temiendo mi rechazo si confesaba su pasado, un amor fallido en Málaga, con una mujer que la dejó por la presión familiar. Yo admití mi culpa, el miedo a perder la herencia, a ser la oveja negra en una familia que veneraba la tradición como a un ídolo. Isabel lo sabía, le dije, y en su diario, no era odio. Era protección. Cuida de Ángela, escribió al final. Su fuego necesita tu calma. Leticia lloró entonces, un llanto profundo como el cante de camarón de la isla, liberando el peso de la farsa. Pero el amanecer trajo la tormenta. Un golpe en la puerta, era mi padre con dos primos fornidos como toreros. Vuelve a casa, Ángela. O te desheredamos. Y esa mujer, que se vaya de Granada antes de que la echemos nosotros. Su voz era un trueno, pero en sus ojos vi el abismo, el miedo de un hombre que había perdido a su primogénita y ahora temía perder a la menor. Leticia se interpuso, señor, yo la amo. Como amaba a Isabel, pero diferente. Déjenos ser felices por el alma de su hija. Mi padre la miró y por un instante creí ver compasión. Pero negó, amor de mujeres es pecado. La Iglesia lo dice. Se fueron, dejando un silencio que pesaba como la sierra. Decidimos huir. Empaqué una maleta con lo esencial, el poemario de Lorca de Isabel, un mantón bordado por mi madre, los pinceles de Leticia. Pero en el último momento una carta llegó, de mi madre, garabateada en papel de misa. Ángela, hija mía, he rezado toda la noche. Isabel me visitó en sueños, diciendo perdóname por no contarte todo. Vuelve. Hablemos. Por Dios. El corazón se me partió. ¿Era arrepentimiento o trampa? Leticia me urgió, no vayas sola. Juntas. Pero el conflicto me roía, traicionar nuestro amor por la familia, o abandonarlos como fantasmas. Elegí el fuego. Regresé a casa al atardecer, el sol tiñendo el albaicín de oro. Mi madre me esperaba en el patio con una tacita de temoruno humeante. Siéntate, dijo, su voz quebrada. Hablamos horas, de Isabel, de sus dudas sobre la fe, de cómo había guardado nuestro secreto por amor fraternal. Yo también tengo pecados, confesó. Tu padre y yo. Nos casamos por vergüenza, no por amor. Lágrimas compartidas, un puente frágil. Pero cuando mencioné a Leticia, su rostro se endureció, eso no. Es contra natura. El abismo se abrió de nuevo. Esa noche la decisión me consumió. Leticia me esperó en el mirador donde nos besamos por primera vez. Elige, dijo, su silueta recortada contra la alhambra iluminada. Yo, Ángela, con el alma en llamas, supe que el verdadero sacrificio no era fingir, sino confrontar. El mirador del Albaicín es un balcón al infinito, donde el viento de la sierra acaricia los secretos como un amante celoso. Leticia estaba allí, envuelta en un chal de Manila,
su cabello negro agitándose como alas de cuervo. La Alhambra se erguía al fondo, roja y eterna, testigo de conquistas y caídas. Me acerqué, el corazón un nudo de espinas de olivo. He hablado con mi madre, dije, mi voz un susurro ahogado por el rumor del Darro abajo. Quiere perdonar, pero no entender. Nos ve como un error de Dios. Leticia se volvió, sus ojos oscuros reflejando las luces de la ciudad. ¿Entonces qué? ¿Volvemos a las sombras? La pregunta me desgarró. Recordé las noches en que nos amábamos en silencio, robando caricias en los baños turcos donde el vapor borraba las fronteras del pecado. Recordé el rostro de Isabel sereno en el ataúd, y cómo su muerte nos había unido en duelo, pero también en cadenas. No, respondí finalmente tomando su mano. Lucharemos. Por nosotras, por Isabel. Ella sonrió una sonrisa frágil como porcelana de Triana, y me besó, lento, profundo, un juramento bajo las estrellas. Pero el destino, ese tramposo andaluz, no nos dejaría escapar tan fácil. Al día siguiente el escándalo explotó en las redes de Granada. Lucía, mi prima la traidora, había filtrado el diario de Isabel a un grupo de WhatsApp familiar, y de allí saltó a los foros de la universidad, a las tertulias de las teterías. Escándalo en catedral. Boda fantasma para lesbianas ocultas, titularon los chismes en las redes locales. Mi teléfono vibró sin cesar, mensajes de amigos lejanos, de vecinos piadosos que me llamaban hija del demonio. Mi padre cerró la tienda temprano, alegando luto renovado. Mi madre se encerró en su habitación, rezando con tal fervor que las paredes temblaban. Leticia y yo nos refugiamos en su estudio, pero ni las paredes encaladas del Realejo podían contener la marea. Una mañana, mientras pintaba un retrato mío, mi rostro con ojos de tormenta, un golpe violento sacudió la puerta. Era la tía Carmen, flanqueada por dos beatas de la cofradía, con crucifijos en alto como escudos. Salid, pecadoras. La Virgen os maldice. Leticia se plantó ante ellas, el pincel en mano como una espada. Váyanse. Este no es lugar para fanatismos. Pero la tía, con su lengua viperina, escupió, tú corrompiste a Isabel I, malagueña. Por eso Dios la llevó. Y ahora a Ángela. Eres plaga. El insulto me impulsó. Salí al umbral, el sol quemándome la piel. Tía, Isabel era libre. Amaba la historia, no tus dogmas. ¿Y si nos ama el Señor, por qué nos castiga tanto? Las mujeres retrocedieron murmurando salmos, pero sus palabras se clavaron: plaga, corrupción, pecado. Esa tarde Leticia sufrió un ataque de pánico, el primero que veía, se acurrucó en el suelo, hiperventilando, sus manos temblando como hojas de naranjo en vendaval. No puedo más, sollozó. En Málaga me echaron de casa por menos. ¿Vale la pena este infierno? La abracé meciéndola como a una niña, sí. Porque nuestro amor es real, no un fantasma. Pero el verdadero golpe vino de donde menos lo esperaba, mi padre. Al anochecer apareció solo en el estudio, su figura encorvada como un ciprés viejo. Ángela, dijo sin mirar a Leticia, tu madre está enferma. El corazón. El escándalo la ha roto. Me quedé helada. ¿Enferma? ¿Por mí? Corrí a casa, dejando a Leticia con promesas vacías. Mi madre yacía en la cama, pálida como cera de vela, el médico murmurando sobre estrés y arritmias. Hija, susurró cuando me vio, perdóname. Quise protegerte como a Isabel. Pero el miedo. El que dirán en Granada es un verdugo. Lágrimas rodaron por sus mejillas, surcos en un mapa de devoción. Amo a Leticia, confesé arrodillándome. Como tú amas a padre. ¿Es eso pecado? Ella cerró los ojos, exhausta. En mi juventud, leí a Santa Teresa. Nada te turbe. Pero el mundo turba, hija. Ve con ella. Pero no me abandones. Su bendición tentativa me dio alas, pero también cadenas. Podía dejarla así, frágil como un azulejo triano. Esa noche dividida, caminé por el paseo de los tristes, el río Darro reflejando mis dudas como un espejo roto. Leticia me encontró allí, envuelta en la noche. Tu padre me habló, dijo. Dice que si te vas, te deshereda. Pero si te quedas, ¿me elegirás a mí?
Su voz era un lamento y en ese momento vi el abismo, elegir entre sangre y alma. La crisis culminó en la feria de San Cecilio, cuando Granada se viste de lunares y vino. Mi familia me arrastró a la caseta fingiendo normalidad, pero los murmullos nos rodeaban como moscas. Leticia no vino, se quedó en el estudio pintando furiosamente un lienzo negro de rabia. Allí, entre Sevillanas y Jerez, mi prima Lucía se acercó arrepentida. Ángela, lo siento. El diario. Lo encontré por accidente. Isabel escribió que te envidiaba, tu coraje. Sus palabras me golpearon, envidia. Isabel, la perfecta, anhelando mi libertad. Borracha de manzanilla, confronté a mi padre en la barra, basta de mentiras. Isabel sabía de nosotras y nos protegió. ¿Por qué no puedes tú? Él se volvió el rostro surcado de venas, porque soy hombre de Dios, no de caprichos. Ese amor tuyo destruirá todo. Golpeó la mesa atrayendo miradas. Mi madre, desde un rincón, se levantó temblorosa. Basta, José. He soñado con Isabel de nuevo. Dice, deja volar a Ángela. Si la amas, déjala. El silencio cayó como una saeta. Mi padre la miró atónito y por primera vez vi en él no ira, sino pérdida, la pérdida de control, de tradición. Se fue sin palabras, dejando un vacío que el cante hondo no pudo llenar. Regresé al estudio al alba, el corazón ligero pero herido. Leticia me esperaba, el lienzo terminado, un retrato de nosotras dos, entrelazadas en el mirador, con la Alhambra de fondo como testigo. Es para Isabel, dijo. Y para nosotras. La besé sellando un pacto, huir no sino plantar cara. Pero el clímax se avecinaba, inesperado como un giro en una zambra gitana. Días después, una carta anónima llegó, sé tu secreto. Reúnete conmigo en la capilla real, o lo grito en la catedral. Terror puro. ¿Quién? ¿Lucía redimida, o un enemigo nuevo? Leticia insistió en acompañarme juntas. Entramos en la capilla al mediodía, el eco de los turistas ahogando nuestros pasos. Allí, en las sombras de los sepulcros de los reyes católicos, nos esperaba no un chantajista, sino mi madre. Sola, con un sobre en la mano. Madre, balbuceé. Ella sonrió débilmente, no temas. Es el testamento de Isabel. Me lo dio antes de morir, para ti. Abrí el sobre con manos temblorosas, cartas, fotos, un collar de perlas moriscas. Para mi hermana y su amor, escribía Isabel. No dejes que el miedo nos gane. Ama sin cadenas. Mi madre lloró, la encontré al limpiar. Perdóname por la boda loca. Quise unir lo que la muerte rompió, pero rompí más. Leticia se acercó tocando su hombro. Señora, gracias por criar a Ángela tan fuerte. Un abrazo torpe, 3 mujeres unidas en duelo y redención. Pero fuera, el destino rugía. Mi padre, enterado por un sirviente, venía en cólera. La confrontación final ocurrió en el patio de nuestra casa, bajo el limonero que Isabel plantó de niña. El sol de mediodía caía a plomo, como el juicio de Dios en las plazas de toros. Mi padre irrumpió, el rostro enrojecido por la ira y el jerez de la mañana, traición. Tu madre conspirando con la pecadora. Sostenía el testamento de Isabel como evidencia de herejía. Mi madre se interpuso frágil pero firme. José, basta. Somos humanos, no santos. Déjalas. Leticia y yo nos manteníamos en el umbral, manos entrelazadas, un frente unido contra la tormenta. Él nos miró, el pecho agitándose. Ángela, elige. Familia o eso. La palabra eso fue el detonante. Recordé las historias de mi abuela, amores reprimidos en la posguerra, mujeres que se casaban con primos por obligación, almas que se extinguían en silencio. Elijo vida, padre, dije, la voz clara como una saeta. Isabel me enseñó eso. Amó en secreto pero murió libre. No seré como ella en cadenas. Leticia apretó mi mano, su presencia un ancla en el vendaval. Mi padre vaciló, el testamento temblando en su puño. Isabel. ¿Sabía? Mi madre asintió, y nos amaba a todos pese a todo. El silencio se estiró, roto solo por el zumbido de las abejas en las flores. Entonces algo se quebró en él, un sollozo gutural como el de un toro herido.
Cayó de rodillas, el hombre orgulloso reducido a polvo. Perdí a mi hija. Y ahora a ti. Me arrodillé junto, abrazándolo por primera vez en años. No nos pierdes. Nos ganas. Leticia se acercó ofreciendo una mano. Señor, permítame pintarle un retrato. De la familia, como es ahora. Él la miró y en sus ojos vino aceptación plena, sino un atisbo, el comienzo de un puente sobre el abismo. Granada, testigo impasible, pareció aprobar. Esa tarde caminamos los cuatro por el Generalife, los jardines donde Isabel soñaba con moros y cristianos. Hablamos de fe y duda, de amor y pérdida. Mi padre confesó sus propios secretos, un romance juvenil con un amigo, ahogado en vergüenza por la dictadura. El miedo nos come vivos, dijo. Mi madre, recuperando color, bendijo nuestro lazo con un escapulario, que la Virgen os guarde como a sus hijas. No era perdón total, las heridas sanan lentas en Andalucía, como el vino que madura en bodegas profundas. Pero era un inicio. Semanas después, la boda se transformó. No en catedral, sino en una tertulia íntima en el estudio de Leticia, nosotras dos, vestidas de blanco sencillo, intercambiando votos escritos por Isabel en su diario. En el fuego de Granada, os uno, recitó mi madre, lágrimas de alegría. Mi padre, callado, sirvió manzanilla. Lucía, redimida, trajo flores del Albaicín. Fue un ritual humano, no divino, promesas de lealtad, risas entre lágrimas, un beso sellado bajo el caballete donde Leticia pintaba nuestro futuro. Hoy, un año después, Granada nos ha acogido de nuevo. Dirijo la tienda familiar, infundiéndole toques modernos, libros de Lorca junto a sacos de azafrán. Leticia expone en la Alhambra sus cuadros de amores ocultos tocando corazones. Mi familia, marcada pero unida, visita los fines de semana. Isabel vive en nosotros, en las saetas que cantamos en Semana Santa, en los miradores donde susurramos gracias. El amor caprichoso como el viento de la sierra, nos salvó no de la tragedia, sino a través de ella. A veces en noches de luna llena, siento su presencia, hermana, gracias por el fuego. Y sé que en esta ciudad de lágrimas y rosas, hemos encontrado nuestra eternidad.